kastawayang ring bakti panganyaran. Nawang titiang puniki ring, titiang nunas ring Mangku Tirta Empul. Malih pisan ring Mangku Tirta Empul, mangda ledang rauh iriki ring ungkur Ida Pedanda mapuja. Mangku Tirta Empul. Ini semua. kalanturang antuk ngayah bakti panganyaran ring Ida Hyang Widi. Sampun sayana durus kawitin antuk ngayah bakti pasakti katuring surya. Durus kawitin. Lantur mangkin durus ayah bakti sané katuring pertiwi. Durus kawitin. Lantur mangkin durus ayah gelar tanga, ilianing gelar tanga dulu. Durus kawitin. Lantur mangkin durus ayah bakti sané katuring segara. Durus kawitin. Waktune sampun puput kasawian. Ngiring mangkin mapadabdab pacang ngaturang sampun. Ini aja cukup pinanten tangan di maka kami. Maka buah kami. Lantur raris buahang sembah puyuh. Ayo. Terus. Inggih tedun, sane mangkin ngagem sekar, uleng pakubakti majeng ring Ida Betara Surya, rumaga saktining jagat. Inggih, terus. Inggih tedun, lantur mangkin ngagem sekar, angkeb sekar dué. Mangastuti katur ngajeng, majeng ring Ida Paduka Betara Sang Wani Sida, sane maraga Sang Hyang Siwa Buddha. Inggih. Terus.